sukku ni Tuhan ipuang. Buasa gabe mu basonare roham. Alania adonikku. Dang dia lusi. Ido. Itor hudakku. Mulo larni arta dodek. Jalalani hepeng. Mu baru hap tuau. Molo memang tutu doho martuhan. Di surgo. Dang disukkun sadia godang artam ninna. Alai disukkun do. Sadia godang ma perbuatan na denggan di bekko di portivi. Ido na toho. Terlalu sadis